خلينا كان جونس هذا جونس بس خلينا كتفكن شارخ الله خجون ينو خلينا كتفكن هذا بس خلينا كفكن شيرو خلينا إيران جنته جنتا صدر Ну, в жарку, кайла в тичток на ним. جونس تا Ну, هزار خلينا قرختر دكانشنا байла в дерзаха. Жидкий хренок, фулдероршин. كان حبتنا Я больше люблю борщ, вот такие вещи. زايتين قارجن Соус, вот как-то так. بس خلينا كتفكن شارختر Все, что хотите. И пироги, и пирожки, и хлеб сама пеку, и творог сама делаю. Ну уж первые блюда это все, по-моему, женщины делают. И паштетик из печени, и селедочку разделать. Все умею. Вот на днях буду осьминога делать маринованного. Ну так, когда понадобится. بس خلينا كتفكن شارختر Суп, плов, موي قلت на جامانا چنزاق Gurjak harinakta zonen, iro harinakta zonen. ما رختر خلينا كتفكنش Mora fein gurjak odin sakuzaguna tersana bon borja. جونس در جونس о, بس خلينا كتفكن وتارختر блинчик там. در جونس Ше, خلينا كن куда? بس خلينا كتفكنش Ач то жарит каным бойдан. Ндарма мошқа. Чайс канжинан. Кажин мостад байсарчинан. Ма души бахарчинан. Ма фагу.